Ist auf jeden Fall mein schön. Alles überall, auf jeden Fall. Kein Stoss, das geht nicht. Hey, Stoss, es geht auch. Eine geile Kuh, Mann. Ah. There's no place I'd rather be. Also, ciao, die geile Böcke, hier ist der frittierte Lars und mal wieder mit einem neuen Game. Und ich habe einen Gast dabei. Der Witt. Er ist hier schön mein. Boah, yes. Boah, ist auf jeden Fall mein schön. Alles überall, auf jeden Fall. Wir spielen ein neues Game, The Cows Are Watching. Ich verrate mal noch nicht zu viel. Die Bilder sagen schon genug, gell, Mitte? Ja, voll. Alter, da wird ich horny wie nicht. Willkommen im Spiel Cows Are Watching. Oh yeah. Ich bin schon richtig gehypt. Innerhalb der vorgegebenen Zeit musst du eine bestimmte Anzahl Kühe umschubsen. Jawohl! Ist gut. Ich muss dich einmal umhauen, Alter. Hü, gib ihm. Ja. Kühe melken. Oh, schon gefallen. Ich bin schon richtig gehypt. Oh, Alter, gönn dich. Also, Mitte, würdest du dich hypen? Ich würde sie huren, Mann. Ja. Also, Kein Stoss, das geht nicht. Hey, Stoss, es geht auch. Die kriegen wir auch noch um. Oh, BAM, Alter! Oh. Oh fuck, da kommt der Hund. Scheiße, da. Aber es sieht auch aus wie eine Kuh. Ich schwöre. Scheiße. Die muss noch gefleckt sein und dann wäre der Hund einfach eine Kuh. Kann sogar über die drüber Das ist kommen. noch 1 Minute 50 Zeit. Ha! Keine Ahnung, wie ich es geschafft habe, aber ich habe es geschafft. Oh, eine geile Kuh, Mann. Ah. Ich mache jetzt mal alles im Speedrun, ich säckle einfach durch. Oh fuck, ich hör. Nein, schieß das hier, komm, schieß das. Huah! Schieß da, schieß mal um. Hol die mal um, hol, kick die mal, los. Oh, nice umgehauen. Also wenn ich das im First Run mache, dann heisst es für euch ein Like da lassen. Und beim Mitte vorbeischauen. Jetzt kommt verdammt, schieß die mal! Ha! Der Hund kann nichts. Lauf! Ah, ja! Ja! Kann man echt den Hund auch umhauen? Hä? Der ist tot, Alter. Gell? Aber wie. Oh shit! Game over. Scheiße. Alter, aber schau, die Mohren haben mehr Barthaare als ich. Ich schwöre, Mann. Oh. Ha! Verarscht. Ha! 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 Alter, ich kann über das hier drüber kumpen. Hure. Kollege, ich mache echt Bockspringen. Ha! Kann ich echt über die Kühe kumpen? Fuck. Fuck! Fuck! Ja, ich kann mal wieder drüber kumpen. Ich probiere jetzt noch einmal bis Level 4 kommen. Das Zeug umgehauen. Das Zeug umgehauen. Das Zeug umgehauen. Oh! Lauf! Ich habe umgehauen. Ja, das ist schon gut. Kollege, die ist schon noch hure. Oh, alter Scheiß! Oh, nein! Nein! Ja, da war Nein! Scheiße! Ja, easy, komm. Dann wär's das gewesen, heute mit dem kleinen Let's Play. Auf jeden Fall, ich hoffe, es hat euch gefallen mit dem geilen Let's Play. Ich weiss, es sind Kühe, also es gehört zu mir. Und ja, ich wünsche euch noch eine Hilbe, Hilbe, Hilbe miteinander. Alle! Our souls tonight, we losing this fight. Oh, help our souls tonight. There's no one on our side who's gonna help our souls tonight. No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you.